Selamat datang sahabat, terima kasih sudah mampir di channel kami. Semoga bermanfaat. Amin. Kenapa bunyi napas itu beda dengan bunyi tiupan? Itu beda, Pak. Itu kalau kita di tarekat itu tahu betul itu. Kenapa? Itu kan sebenarnya sudah hu, hu. Itu kan sudah. Itu bunyinya beda, Pak. Nah, ini ko tau bolokang ya, si salah. Ini jadi masalah. Iya. Makanya kita zikir ya, jadi zikir, makanya zikir Allah, Allah. Namu iya miro, Bu. Dena gaga sikkiri cau tanre tu kan. Maka nengka kada dalilena, Ustaz. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Namu iya tu miko-miko matinro, Bu, ko liuni Allah, Allah. Iya ko massikkiri matteru, apa yang dilakukan ruh pada saat dia tidur, maka pada saat dia bangun pun akan melapor seperti itu. Iyanatu nengka tau ko tuli massikkiri nabaca itu Allah, Allah. Iya ko peseddingi matu, mendari tas Allah. Sisambung iya tu. Maka biasakan seperti itu sebelum kita tidur, supaya kelak menjelang kematian kita bisa mengucapkan kalimat Allah. Makkomi tu. Nasaba kan iya ko matinro ite makkedami ahul maut to, massilessureng iya mateangengnge. Jadi, pagguru memang ni aleta sebelum mati ki. Makanya, aja tamaselang. Makkeda, mana aja itu tamaselang mati? Ndak usah. Saya itu kan ndak begitu, Bu. Magai, kenroki maselang. Okko laleng kuburu. Yang penting ta amalkan Suratul Mulk. Na makkeda Nabitta Al-Munjiah. Perisai dari azab kubur. Yang penting de to tuli tapasisala-salai tauwe. Iya mi ko tuli mappasisala-salaki, engka memang tajang ko kiburu. Narenna memang. Iya. Yo poko de to, makanya tiap tim sukses e mana tu poda kada iko je macikau. Tim sukses e tuli pallagai tauwe. Iya ko tim sukses kanja na punggawata tapau aja na jana tauwe. Itu. Iyo poko kanja na kadena. Tapi engka metto tu tau pa otak gimpe. Tuli jana mi ita. Yoli nasa, loki metta lao masigi nasa. Iya tau molli ko bitu baine na pui madena kena lao masigi. Mana kero tau de nang kena lao tuli muita. Magi de na iyaro tau lao e muita, makiro. Pai kada engka metto tu otak tuli gimpe metto mi na mana wai. Mabbage-bage te nasa kasi ati meli gacang. Oh, mita we masih kali na mapeddi ulu. Mudah-mudahan de to gaga muslimah makkoro. Iya ko engka muslimah makkoro lo doang. Nama si jamate. Itu bahaya itu. Iya, minta doakan supaya dilembutkan hatinya. Iya. Jadi, itu penting, Bu. Makanya ibu-ibu muslimat ini tadi pertama saya mengatakan harus punya wirid. Kita paling kalau kayak Ibu Ismi itu kan sudah diijazahkan, sudah terijazah untuk rotibnya toh. Ah, minta ijazah sama Ibu Ismi untuk rotibnya. Rotibul Atas itu. Bisa, iya, jadi bisa Rotibul Atas, bisa hizib. Hizib itu banyak juga. Nah, jadi hizib-hizib itu dibaca. Tapi aja na untuk ke istilahnya makkeda melo supaya anu, tidak. Minta supaya keberkahan. Saya itu punya amalan tersendiri, Bu, tentang itu. Makanya engka toko HP Kesan. Toh, aplikasi Kesan. Ada semua di situ. Aplikasi Kesan. Download saja aplikasi Kesan. Baru lihat di situ zikir dengan hizib. Di situ dibuka semua. Mappamulai barasanji. Makkeda de wissa bacai, download iyanunna. MP3-na. Nappa tacciori. Maka nyameng. Ina makuttu tongeng. Ini ko de gadu datana, de metto tu mettama. Itu, angkat tangan aku de datana. Itu. Iya. Jadi itu penting, Bu. Makanya ibu-ibu muslimat ini saya wasiatkan. Kemarin saya sampaikan di pengajian di Masjid Raya, Bu, ya. Makkeda ada itu, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Hafal itu, Bu, ya. "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Ibu. Allahumma ghafiratuka. Ampunanmu itu. Auzi'a min sunubi. Lebbi malongi naiya dosaku. Lebbi maraja naiya kesalahan. Wa rahmatuka arja indi min amali. Pammaseta mi Puang maladde uharapkan ri lalenna sininna engka ujama. Minta itu. Apapun itu maka Allah akan sempurnakan. Apa lagi to? Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. De'pa tapalai. Malampe memang tu ko de' ni apala. Jadi, iya. Allahumma maghfiratuka auza'a min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Magi na iyaro ibaca, ibaca akkeppa ko to memang tinro atau ketellu, setiap mau tidur atau dibangun pagi itu baca tiga kali atau empat kali. Magai. Itulah yang dibaca salah seorang ulama besar sehingga dia dijamin oleh Allah mendapatkan rahmat dan dijanjikan surga. Janjikan surga. Jadi iyaro, itu doanya para wali, Bu. Paddoangeng wali itu. Tadi gurutta Ustaz Samsuddin menyebut salah satu ulama kita, Habib Umar bin Hafiz, dan itu diijazahkan langsung beliau kepada murid-muridnya untuk membaca itu. Allahumma maghfiratuka auza'a min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Kalau Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, itu salawat, istighfarnya, Allahumma ghafir li ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma astur ummata Muhammadin, Allahumma jabur ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Birahmatika ya arhamar rahimin. Kalau itu, kalau mau jadi wali, itu kalau salah langsung, Allahumma ghafir, Puang, addampengengngi sininna umma'na Nabi Muhammad. Allahumma arham ummata Muhammadin, tamasewi sininna umma'na Nabi Muhammad. Allahumma astur dengan Allahumma jabur. Itu istilahnya tapaamangi, tapatennangi, aja natuli masussa. Aja natuli mallagai. Apa umma'na tu Nabitta mega ladde mallagai ko politik. Iya. Tapi mudah-mudahan de' to gaga mappolitik ko Budi. Insyaallah. Silahkan pilih calonnya masing-masing. Pemimpin itu diangkat oleh Allah, sebenarnya sudah ditentukan. Cuma kita harus mencari, saya selalu mengatakan, pemimpin itu punya sanad. Seperti Ibrahim itu kan sanad kepemimpinan. Jadi lihat, narekko degaga sanadna nancaji pemimpin, maka dia tau panrita, maka dia akan menjadi penguasa. Sisala itu pemimpin sibawa penguasa. Iya. Jadi tasappa yang kayak sanadna, insya Allah itu pasti. Iya. Jadi dia itu ndak sembarang. Termasuk kan Nabi Ibrahim itu punya sanad. Anak cucunya itu ke bawah. Jadi orang itu memang ada yang dipilih oleh Allah. Makkeda aja nih, ya kabawani. Mancaji penguasa mi itu, tania pemimpin. Makanya saya, makkeda kega ni pite Ustaz, magampang, assempajang sunnah aja nih. Sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Ya ko engka nayalengi terbaik, silakan coblos itu. Ya kita naiki matu, mana mentodo, kan purana massempajang pu, ya mitu macenning atiku, selesai ni persoalan. Iya, pokok makkeda, iya tu bawang golla kasi sibawa kesabaran. Itu yang penting. Makanya kita di NU itu jelas, Pak. Kemudian, aja no bahas ya ro pitu-pitu ini. Apa lesse si matu. Nasaba magai, mega gaga tu, mega tu agaga makkokkoe apa saya itu seakan-akan kembali turun, bukan itu lari turun. Mempelajari sesuatu yang justru kadang ditinggalkan. Apalagi kan ini bulan Safar toh. Oh, ini bulan penyakit. Mega tu tau nakenna ore-ore ya semmeng-semmeng. Karena memang ini bulan turunnya penyakit. Onrona memang itu ya ulangi. 320.000 bala diturunkan oleh Allah itu di Rabu terakhir bulan Safar. Makanya disebut Rabu Wekasan, orang Jawa. Kalau kita mengatakan cappu araba. Itu makanya kan ada sholat sunat daf'il bala di situ. Atau kita baca Yasin. Di situ. Itu nanti Rabu terakhir. Makanya ada kan doa itu di awal bulan Safar dibaca hari Jumat kemarin, kemudian baca juga nanti di akhirnya. Iya. Asar nih kan? Wah, ini sudah asar. Saya mohon maaf. Jadi saya tidak anu kan. Tapi itu tadi, intinya ada tiga. Senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik dengan qalbiyah. Namo atitta diko malappa ati, insya Allah. Iya. Kemudian yang kedua, salawat. Aja tasalai. Ini seandainya hidup ini bisa selalu diisi, dihiasi dengan salawat, salawat aja. Ya, ko engka anakta makkeda, "Selesai ni makkuliah anakku, Ustaz, degaga jamanna," suruh baca barasanji. Suruh bani baca barasanji wenni-wenni selama 40 hari supaya dia dicas dengan berkah. Insya Allah. Saya itu ketika selesai kuliah, Bu, itu saya baca barasanji. Iya. Ko engka anakta makkeda, "Aga hubunganna, Ustaz?" Iya, ko pakkita lino de tu leruntu. Tapi nanti kalau diamalkan baru kita bisa tahu. Aga barakkana. Makkeda, "Oh, malampe ladde tu barasanji, Ustaz." Maka tattu nabaca na tau de kasi na anu mabbarasanji. Iya ko de nulle mabbarasanji, tasuroi baca salawat lokko Nabitta 1000 kali setiap malam. Amalkan selama 40 hari. Paling magampang iyaro. Ko makunru mopi de mopa nulle iyaro, de nabissengi kadaga. Iya. Apalagi sekarang kan sudah ini. Kemudian, yang tadi yang paling penting juga yang adalah ilmu dengan juga wirid. Jadi, yako ratib tu ibaca itu untuk barakka. Tapi yako paddissengeng tu hanya untuk derajat. Jadi, beda tu barakka, beda derajat. Makanya, kalau ilmu yakkami derajat, tapi iyako wirid akan diberikan keberkahan. Jadi, aja tasappa, "Sappa barakka, Ustaz?" Paddissengeng aku tenang. Bukan, berkah itu selalu ada pada wirid. Makanya saya sering, salah lama ki millau. Itu penting. Makanya ini saya kira wasiatkan, penting untuk, saya juga mengucapkan terima kasih kepada sahabat saya. Luar biasa beliau sama kita. Jadi kita doakan mudah-mudahan beliau dengan istrinya diberikan keselamatan dan keberkahan. Iya. Jadi, dan kita juga doakan mudah-mudahan anaknya soleh dan kalau perempuan solehah. Insya Allah. Saya wasiatkan, ini kan sudah masuk 7 bulanan, setiap malam mau tidur, saya kasih tahu untuk istri beliau, setiap malam mau tidur, baca empat, kirimkan Fatihah kepada lima orang. Itu pegang dengan menggunakan tangan kanan, itu di perut, kirimkan Fatihah Rasulullah satu kali, kirimkan Fatihah Syekh Abdul Qadir Jailani, baru Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Itu ada di kitab Tabaqatus Syadziliyatul Kubra. Siapa yang melakukan itu setiap malam dia kirimkan untuk anaknya, ketika anak itu lahir, minimal jadi ulama dan bisa jadi wali. Itu di kitab Tabaqatus Syadziliyatul Kubra. Saya dapat ilmu itu lambat sekali karena anak saya lahir dua-duanya baru saya dapat. Makanya saya wasiatkan. Yang ketiga. Iya, mudah-mudahan.